Alimasag kayo dyan. Alimasag. Malapit nang maluto. At hindi mawawala ang ating kanin. Yan. Kanin. Kanin is life. Tapos malaking crabs. King crab. Teşekkürler aşkım. Taba niya. Fresh na fresh. Aha bunlar. Hoş geldin Güldo. Söyleme Şeker. Ben sana bir şey yapma. Uslu dur dememiş miydim? Devam. Sobrang sarap. Ha. Kahit araw-araw kami manghuli ng isda. At saka alimango. Lagay lang namin sa sa freezer. Duydun mu? Dayanacaksın. Bana uyacaksın Güldo. Güllo. Sarap ng isda. Bu halinde yanında çocuk olan, kız olan, Kahit kadın olan bir adamız. araw-araw ang ulam ko ay isda. Delikanlı adam hasmının karşısına geçer. Hindi ağzını nakakasawa. silahla dayar, sonra tetiği çeker. Hindi katulad ng ng mga karne nakakasawa. Takip edip pusu atmaz. Pero pag sa isda, hindi ka magsasawa. Siz dua edin de kıza bir şey. Kain tayo. Yoksa soyunuzu bulur. Şimdi kim tuttu lan sizi? Tingnan niyo, sobrang taba niya. Nag-yellow-yellow yung niya, gilid. Söyledim Şevrat'ın en iyi. Eşref abim merhametli insanlara hep hayal. Taba niya, oh. Öyle zamanlarda rüyadan uzaklaştığını düşünür. Kendini bataklıkta çırpınan bir adamın çırpınakça dağa da bakmasına benzetirdi. Rüyayla Ang linamnam niya, grabe. ne diyecekti? Yung taba niya sobrang linamnam. Rüya onun acımasız bir katil olduğunu öğrendiğinde ne yapacaktı? Sobrang sarap. Vay kraliçem, hoş geldin. Yung mga galamay, pwede nyo kainin. Ganito lang pagkain. Bir şey canım sen. Lalaki ng galamay niya, oh. Aslında benim seni ziyarete gelmem gerekiyor. Hayatım lütfen. Ama benim yüzümden buldunuz ya. Ama benim yüzümden çıktı gibi oldu. Tabii eğer kan alınırsa benim Laki ng sipit niya, oh. Isang palad ko na yung sipit. Bana bir açabilirsin. Sen konuşmuştun. aslında Ang tigas niya, hindi siya pwedeng seninle ilgili bir şey söylemek kagatin, masisira ang iyong Söylemem ngipin. gereken bir şey var da. Dinliyorum. Yan, tinapay ng Turkish. Sobrang laki. Pwede ng panghampas. Ben konuşabilir miyim? Pag makulit yung asawa mo, hampasin mo ng tinapay. Bu savunur mu?